Við tölum það að if-setningar notaðar til þess að búa til eitthvað flæði í gegnum forrit. Þar að segja, við getum farið þessa leið í gegnum forritið og sleft einhverju öðru eða við getum farið einhverju aðra leið. Það sem dæmi flæði. Þannig að if-setningar svona tæki til að búa til flæði. Hinn og svona megin leiðirina til að búa til flæði, við sjáum að það líka til eitthvað sem heitir switch og case-setningar sem við eftir að fara setni. En hinn megin leiðin til að skilgram frá flæði, það þessar lykkjur sem búa til endurtekningar. Og ef við byrjum að kíkja á svona lykkjur, þá fyrst talaðum í bókinni vællykkju og til að stýra hana þá ætla ég að búa til hérna einhverja breytu sem ég kalla tel og ástanda fyrir teljara til einhver teljari og ég ætla að byrja að setja einn inn í hann, þetta bara einnig að breyta en ég sem þetta að nota hann eins og teljara síðan ætla ég að segja hérna cout píla píla eitthvað svona teljarin svo píla píla og það sem inn í breytunum sem heitir tel kannski við höfum endet líka svona og svo ætla ég að segja tel plus plus, bæta einn við þessa breytu eða bæta einn við teljaran ok, hvernig myndi fórið að virka núna væntanlega kemur bara hérna textin, teljarin og svo kemur tala um einn svo bætur einn við og svo gerist ekkert meira kemur bara teljarin einn en það sem ég vil gera, ég vil búa til eitthvað fórið sem að telja og ef ég myndi nú alltaf að láta hann að telja upp í 5 þá ein leið þá bara taka þetta hérna kópir það og gera þetta aftur þá væntanlega því ég búin að hækka teljaran og þá kemur næst teljarinni 2 svo hækka ég teljaran og þá næst 3 og ég get kópað þetta 5 sinnum ef ég ætla að gera þetta 5 sinnum og 100 sinnum ef ég ætla að láta hann telja upp í 100 og svo framvegis en kannski þægilegri leið að það að búa til svona lykkju Þannig ég þurfi, ef ég ætla að telja upp í 100, ég þurfi ekki að gera þetta 100 sinnum, heldur bara að gefa einhverja skipun sem segir, ég vil gera þetta 100 sinnum. Og ein leið þá til þess þessi vællykkja, hún uppi þannig, að kemur fyrst þetta lykilorð væl, svo kemur svíi, og innan þessa sviga á að vera einhver svona röksegð, eða eitthvað sem skilar trú eða fólks. Og ef að það sem inn í þessari segð skilar trú, þá fer hún inn í lykkjuna. Nei, ég geti til dæmis að ég ætla að gera þetta meðan að þar sem í breytunni tel, meðan að það minn en eða jafnt og 5 sem dæmi. Og síðan kemur núna slaufu svo ég opnast, sem hérna við rauninni bara að segja, hér byrjar lykkjan, reyndar eða bara ein skipun í lykkjunni, þá getum við sleft þessu. Mjög stannu frekar óstýrfórtunni, en ég ætla að hafa þetta, setja slaufu svo hann. Og svo ætla ég að setja hérna Það sem hættir það sem ég vil endurtaka, þá ætla ég setja slaufusvíin lokast hér. Kannski hafa smá indrátt til að sé skýrara að þetta það sem inn í lykkjunni. Sem sagt, það sem við erum þá búin að gera, að hér kemur lykkjuróði væl sem stýðir, á meðan eitthvað skilir þau uppfyllt, þá ætla ég að vera inn í þessari lykkju sem afmörkuð með þessum slaufusvíum hérna. Og skilir þau til að, í rauninni skilir þau til að komast inn í lykkjuna er það, að þetta hérna sé trú. Nú ég var að setja inn í tel, þannig að næst á undan, því ég fyrir inn, þannig að þá byrja hún á því aðtöga, einn minn en 5? Jú, það trú, og þá fer hún inn í þessa lykju og skrifar, teljarinn einn, það það sem inn í breytunum sem heitir tel. Nú, síðan hækka ég teljarinn einn, þannig að þá verður hann 2. Hér endar lykjan, og þá fer hún upp aftur og tekkar hún aftur þetta skilyrði uppfyllt nú stendur 2 inn í breytunni til eða ekki það tekur hún 2 minn en 5 eða minn en 8 og 5 og það ennþá trú þá fer hún aftur hérna inn og skrifa teljarinn 2 svo hækkar hún þetta með 1 og þá var hann 3 og hér kemur hún í endan lykkjunni þá fer hún aftur hérna upp og aðtúar 3 minn en 5 jú það rétt svona heldur þetta áfram Þanga til væntalega að það komið 6 inn í þessa breytu hérna. Hérna var hún 5, hún fór inn, skrifa teljarinn 5, svo hækkar hún 5 upp í 6 og það er hún orðið 6 og fer hérna og að þú var, 6 minn en 5? Eða minn en 8 og 5? Nei, það ekki rétt, það false. Og þá fer hún ekkert inn í þessa lykju hérna, heldur bara fer það sem að lykja henni búin, sem hérna.
og kannski bara svona til nikki á hérna fyrir aftan lykkjuna ég ætla að skrifa aftur svona sé át píla píla forrit búið Plett hús að þýtti að bæta einn við breytuna sem hún stendur með. Þannig að hafi verið talan tveirinn í breytunum til og ég segi til plus plus þá verður hann næst þrýr, svo fjórir, fimm. Ok, píla, píla, end, ell. Svona. Þannig að þetta að skrifa, teljarinn 1, teljarinn 2, teljarinn 3, teljarinn 4, teljarinn 5. Og svo kemur, þá hann búin að fara í gegnum lykkjuna. Og teljur hann orðan 6 og þá fer hann ekkit áfram og þá fer hann bara það sem lykkjan endar og skrifa forrit búið. Og við getum sannreint þetta með því að því þú keyra. Og það það sem skeður, 1, 2, 3, 4, 5. Við getum hérna gert eitthvað annað, það ekkit, það ekkit alltaf að segja til plus plus. Við getum, eða byrjum á því að stækka hérna, segjum, ætlum að fara upp í 100. Þá myndum við að skrifa frá einum upp í 100, eða ekki? Sem þá gerist. Fyrir upp í 100 og svo kemur forritinu búið. Við getum breytt þessu hérna og sagt eitthvað svona í staðan fyrir að hækka alltaf með 1. Ætla að hækka með 5, þá stýrur við alltaf 50 hverju tölu, eða ekki? Þá myndum við að 1, 6. Þá ætlum við að segja, já, við vorum bara að læra með þess að virka ekki að við getum til dæmis sagt tel plus sama sem 5, það hækkaði þetta 5 eða ekki eða við getum sagt tel tekur gildið tel plus 5, það myndi líka hækkaði 5 eða ekki tekur nú það sem var í teljaran bætu 5 við og setur það aftur inn í teljaran kemur það bara 5, 10, 15 20 neða, myndi koma 1 því fyrsti teljaran 1 svo hækkar hún 5, þá kemur 6 Svo ekki hann 5, þá kemur 11. Hann kemur 1, 6, 11 og svo framvegis. Og ef við prófum þetta núna, því það að keyra, segja það hækkar alltaf hérna 5 í hver sinn, 96, svo verður hann alltaf 101 og þá fer hann ekki inn í lykkjuna. Þannig að maður getur stilt þetta til eins og maður vill. En þetta sem sagt væl lykkja. Og hér akkur má ekki vera 0 hér það spurningin það má alveg ef við sett 0 þá bara byrja hann að skrifa út 0 og svo 5 væntanlega ef við prófa það þá kemur 0, 5 eða það væntanlega 0 hérna fyrir ofan já, 0, 5 Ef ég myndi setja 1000 í teljaran til að byrja með, hvað stíðu þá? Hvernig virkar þetta forrit þá? Hvað myndi skrifast út núna? Myndi bara enda strax, þannig að forritið búið. Með öðrum orðum, þegar ég fer í fyrsta sinn inn í lykkjuna, þá athugar hún. Er 1000 minnina í eftir 100? Nei, það ekki rétt til að byrja með, þannig hún hoppar bara strax yfir lykkjuna. Upphaf skilirðið sem er sett þarna, leiði til þess að það fólst þarna þannig hún fer þá aldrei inn í lykkjuna þannig ef við erum með vælykju þá hugsanlega hún aldrei framkvæmt ef að það skilar ekki trú til að byrja með þá er hérna lykkjan aldrei framkvæmt þannig ef við myndum núna þýð og keyra að þá sjá að kemur bara forrit búið hún fer aldrei inn í lykkjuna væl til starren jafnt og hundrað nú kæmust hún inn í lykkjuna af því að 1000 er starri en 100 en hvað myndist ég núna? Ha? Myndi aldrei enda nei hún bara heldur áfram af því að nú skilir þið þannig að þetta verður aldrei trú ef við byrjum á 1000 og hækkum þetta alltaf þá verður aldrei minn en 100 Þannig að þá sjáum við að hún eitthvað að hjakka.
Og við getum sagt Ctrl C til að stoppa þetta. Allan á sömu vélum. Hérna Þannig með öðrum orðum, það sem ég var sýnaðan, það þetta að við séum föst inn í lykju. Stundum tala fordur það að við séum föst inn í lykju. Það þýðir bara það að við förum inn í einhver lykju og við komumstum aldrei út úr henni. Og ef við höfum nú ekki verið með þessa sjáttsetningu hérna, heldur höfum við bara verið í rauninni svona einhvern veginn. Við sæjum ekkert hvað er að ske. Hérna væri hún á mallinni í þessari lykju, en við sæjum ekki neitt gerast af því við skrifum ekkert út inn í lykjunni. Þannig við erum rauninni bara föst inn í lykjunni. Og það eins og bara forritið sér ekkert að gera, en það alveg á fullu að basla inn í þessari lykju, en við sjáum ekkert gerast. Stund, og þetta eitthvað svona, ef að forrit krassar, þá getur verið það að skeða. Það sé alltaf að hamastu að gera eitthvað, en við sjáum bara ekki neitt gerast. Að því við séum föst inn í lykju. Þannig að þetta dæmum það að vera föst inn í lykju.